before tsiku lija lakwana lokha ndi tsiku la Christmas. Kisimisi yafika yabwera kwanuko. Christmas yake ya chaka chino tsiku londe lakwana mene tanenamo kuti lakwana lokha koma zikuoneka kuti zichito zake zinzake dzina ndi dzina sizikuonetsa bwinobwino kwenekwene hayi. Program yakulinje yafikanso pa wireless ndipo ndikuyamikireni kuthokoza kuti tili limodzi program yake imeneyi sabata yomaliza ya chaka chimenechi kuti tione the last 7 days definitely kuchokera panopo kupita kusogolo tili ndi 7 days 6 la 7 ndi New Year's Day. So lerolo ndi limene lolo arguably the biggest holiday of the year. Tsiku la chuti likulu basi pa dziko lonse lapansi fa lerolo dziko lapansi likuwumula kukondwerera kuti wabadwa mpulumutsiyo. Ndi tsiku limene dziko lapansi linagwirizana kuti lizikumbukira kubadwa kwa Yesu Mkhristu. Iwo amene ndi Akhristu ngati ine timakumbukira ndi kusangalalira tsiku limene lili. Zonenedwazo zinanenedwa kuti sikuti limene lolo limene zinachitika zochitikazo koma nongati dziko tinagwirizana kuti tizichita mwambo umenewu lerolo kukondwerera kuti the Savior was born, is born, wabadwa lero. Program yake yakulinji imeneyo. So program yathu iso lero tikhala tukambirana nkhani yake imeneyoyo ya Kisimisiyo, kuti tsiku londe ndi limeneli lakwana kodi kwanuko zikuyenda mwalikonzekera motani, pali zichani zimene mwapanga zapaderadera special kukonzekera tsiku limeneli, mulichita nalo bwanji, likusiyana bwanji ndi masiku ena mbuyo. Nkhani ikuchokera ponena kuti akuti nkhani zachumazi zalimba. Ngati pali chinthu chimodzi chimene Amalawi akugwirizana mfundo imodzi panopo imene sipalibe kutsutsana ndionena kuti ntchito zachuma, nkhani zachuma zalimba kubasi, ikonomi ikulimba, mitengo ya zinthu kukwera ndi zina zoterozo. Ndiyeno pamabwera nkhawa yonena kuti kodi tsopano mmene zili pa ground Christmas yake nkumachita motani. Izi tikukamba kwa iwo amene ikafika tsiku ngati limene lili kumakhala zochitika zikulu maphwando osiyana kugula zovala zanyuwa kukhala zikutafuna ziboda zomwe sizimapezeka nthawi zonse, mipungayi imaito kusaka kilombero weniyo asati wa fake ya tsiku lake kumachitika zochitika zambirimbiri. So ulendo uno zikonzekero zake zikumaoneka kusisitikabe koma interestingly mashopu nalowamo ndithu masiku amenewa ndithu kugoma anthu kunyemula katundu ochulukira kuti kodi zili bwino sizili bwino. Ndiye Christmas yo ikuchitika makomo mwina akuti ndithu palibiretu china chilichonse chimene tipange ulendo uno. After all kubwera January kusogoloku nthawi zonse akamabwera ameneyo amakhala ndi zake, kuli kumunda kufunika zinthu, kuli mafizi kutsogoloku ndi zinthu zake ndi mitengo yake mmene yakwerera. Msindingachite chibwana chimenecho chomachita chononga ndalama kuti kusangalala yayi palibe ena akutero. So nkhani yake ndi imene. Inuyo zakukhudzani bwanji? Pali kusiyana kwina kulikonse chifukwa cha mmene zili pa ground kapena basi ndi play on? Christmas ndi Christmas, zivute zitani pamayenera kuchitika basi ndipo phwando tidya khungu tikhwasula ena akunena choncho. Ndiye tikhala tikumva kuchokera kwa inuyo makamaka kuti Christmas yanu yakonzedwa bwanji, ikusiyana bwanji ndi nthawi zinazi mbuyo. Komanso tili ndi akadaulo awiri atatu sitimalephera kuwapeza amenewa kuti aperekepo malangizo ndi maganizo awo pa za Christmas ya chaka chinoyi ya lerolo. This is Christmas Day Malawi. Merry Christmas to all of you and thank you so much kuti leronso till the best Christmas album imene inatuluka ever Boney M ndi wiki inoyo yokha imene
from 3 years back kubwera lero kufikira mina mawa pamene aba pamene nyimbo zake zimatuluka. In fact nyimbo zonse za Christmas zimauluka kanthawi kake ndi kamene kake. It's a very special time pamene any radio with its name imakhala kuimba nyimbo zake za special just for Christmas. Nthawi yake ndiyo kai basi, and I love it for that. Bali nyimbo izi nyimbo zokoma basi kuma interestingly zimangumveka wiki yake kai ndizokoma basi. So welcome to program yathu ya Kulinji. Postidwa apa ndi alandire alendo athu mu program uyi. Beautiful. Tiyambire ndinu amene mwachi landira bwanji chalerochi pali china chilicho zikuyenda bwanji makamaka mukuliyamba bwanji tsiku limeneli andi kutsogolo kwake kumwakonza zota inu amene poyambirira timene kuti Christmas chaka ndi chaka tsiku lake ndi lomwe. Yes, lomwe limabwera nthawi zonse kuti pa 25 aliyense amadziwa kuti ndi Christmas. Yeah. Kaya kumudzi, kaya mtauni, kaya ndi ana ang'ono, kaya akulu, kaya okalamba amadziwa kuti ndi Christmas. Right. Kuyamba kwake pa tsikuli kwa ineyo ndikuliyamba ndi mapemphero. Chifukwa chokuti tinganeverenge kuti ngakhale kuti chaka chinafike kumapeto komano na kufika pa 25 kuchoka pa 25 chaka chake. Yeah. Ndiye kuti tu 365 days deyata. Yes. Ndinganene kuti ndipena kumene manena kuti chaka chokhudzana ndi nkhani ya Christmas chimakhala kuti chafika poti nachonso chakwaniritsidwa. Ndiye kuyenekerabe koyambirira kumuthokoza Mulungu chifukwa choti wakutengera mchaka cha thunthu kufika masiku 365 uli ndi moyo kuzafika Christmas ina kuchoka ku Christmas ina. Jabwino. Kuyamba kwa ineyo kumene koko mutsikuli ndendi lomwe lija lapa 25 limene lidaliko chaka chatha lidaliko zaka 10 zapitazo zaka 20 zapitazo 25 December ndiye mwe isasintha amangosintha masiku pamande pachitatu Sunday depending ndi chaka koma na 25 December ndiye mweyo basi. Very good. Amaputula amachisambiro akutero akuti ndiye mweyu tsiku lake ndi lomwero chaka ndi chaka limabwera. Kunena kwina ndikuonena kuti palibe china chilichonse cha out of the ordinary cha special other than kumuyamika Mulungu kuti takwanitsa chaka china chatha from last Christmas to this Christmas. Inuyo muti mwakonzeka bwanji ndi tsikuli? Anything special? Nothing special. Oh, sorry. Yeah, yankulani bwana. Okay, ni manena kuti palibe cha special. Kupatula balichi nkubwera pa khomo. Chifukwa chikondwerero chimene anenera mayi chisambiro ndi chaka ndi chaka. Tsono obadwa ayotu anabadira ku chalichi umapita munthu kumene kuli birthday kati so pate yale makhaya ku chalichi kana ikiwo sungati akakwatira akupanga birthday ku Nzuzu kupita ku Sanje makavina yani umapita ku Nzuzu komweko sono izi kukondwerera ndo aku chalichi so nkhani yaikulu meta panga ise mauno ndi ku chalichi basi. Otherwise apart from that it's monga tsiku lilonse likhalira koma kungotilera tikungokondwerera kuti Yesu wabadwa basi. Okay, imene I think ndi mbali imodzi ndimayankhula ndi zanga wina apa kundiuza kuti kodi Christmas ilu imayamba dzulo pa 24 ndi Christmas Eve kuzabwera lero ndiye kumalizisa. So nkhani imene tikukamba maputula ndi achisambiro ndionena kuti pali zokambakamba zonena kuti ayi ndithu Christmas ya chaka chino ingodutsa chifukwa cha mmene zilili
ground nkhani zachuma panopo ndithu zasokoneza Christmas. Mayankhulidwe amene wawa ndi inuyo ndi mukuwaona motani mmene mukuyankhuliramo? Obviously you not simungagwirizane nazo kuti pali kusiyana kwina kulikonse kumene Christmas ya chaka chino iti khale nako chifukwa chakuti nkhani zachuma mmene zikuyendera chimayi chisambiro zikugwirizana pati? Nkhani zachuma ndi Christmas choyambirira nchokunena kuti monga tanena kale kuti tsiku ilili limabwera chaka ndi chaka. Anthu amakonzekera kunena kuti pa Christmas nzapanga zakuti chifukwa chokuti anthu amalilandira tsiku limosiyana-siyana monga mmene munanenera kuti ena amayamba dzulo ingati Christmas Eve kuti ndikasangofika tsiku la Christmas ndiye nzapita kwakuti ndiye nzakachezera kusonyeza kuti mkati mwawo adazikonza kuti tsiku limene linzapanga zakuti. Pali ena amene tikunena kale kuti kwa iwo tsiku ilili ndi lomwe lija amapanga bezomwezo. Koma nopo kamba nkhani ya zachuma ine ndikukhulupirira kuti kali 1980 nkhani ya chumayo inalipobe kuti mu nthawi ya Christmas anthu amafunabe kuti akasangalale. Ndipo ambiri aliwo kaya mkumudzi anthu amati kumchezo pachezera kwabvina chigumbagumba kumeneko koma zidali zaulere. Pamene masiku ano ngakhale mchaka chinocho kuti akanena kuti kuli zovinavina ku hotela amalikiritsa. So izoti ngati ukonzekera kuti upita ukavina ndiye kuti ukhale ndithu ndipena pake pamene wayemberezera kuti ndalama iyi ndipita nayo nkapereke kumeneko ungoti nkavine. Papenapo ayi ndingopita pakuti ndizikapanga zakuti kumuka unongakondana. Ndiye ndi nkhani ya zachuma tinganene kuti iweyo ndimene ukuonera kuti kodi ndalama ndili nazo kapena ndibe malinga ndi mapulogalamu ako. Chabwino ndakumvani bwinobwino mayi komano funso langa limene ndimafunsa limene simunaliyankhe mwachindunji ndi limene lonena kuti ndiyeno mavuto zimene anthu akugwirizana kuti nkhani zachuma pakali panopo zalowera kumpoto ndiye chimene chocho chabweretsa chithunzithunzi chonena kuti simungamakambe za kusangalala Christmas ndi mmene zilili zinthu zasokonekera. Pamenepo ndi pamene ndimafuna muwunikire kuti zikugwirizana pati. Koma panopo ndipite kaye kumzuzu kwa Witness Chibwere. Witness, Merry Christmas. Ndikupase sipano uli pamalo poti akugwira ntchito yokhoma akumanga nyumba pakali pa tsiku la Christmas ngati lero. Aukhoma yonda. Merry Christmas to you too. Ababa ndithu ndili pamalo oti anthu akugwira ntchito ali ndithu pansika ena akukhoma ena akugulitsa nkhuku ena atsegula ndithu mashopu awo sili kudziwika kwenikweni kuti ndi tsiku la Christmas because ine ndimembekezera kuti mwina akupezeka kuti mwina mashopu anthu atseka anyamuka mwina maulendo apita kandi kunkhata abe kunyanja ukasangalala komabe ayi ndithu zionesa kuti wina aliyense alipisa kungopanga zinthu zake. Ndeno panopo ndithu ndili ndi achemwaliwa amene pafuna kuyankhulapo nawo ndithu pa nkhani imeneyi. Sisi choyambirira dzina lanu? Inayo dzina langa ndine Kelvas Sakala. Chabwino kodi mwayikonzekera bwanji Christmas imeneyi kapenanso mwina mungatiuze kuti mukuyisiyanisa bwanji ndi ma Christmas ena kumbuyo nkhani ngati za maphwando ndi zina zimene zimachitikira mwa nthawi zonse? Inayo nkhani ya Christmas iyi ndayikonzekera bwino kwambiri. Komano ndinganene kuti sindikusiyanisa kwenikweni chifoti nkhani ya Christmas imakhala chaka ndi chaka. Chaka chilichonse timakumbukira kuti timakumbukira tsiku lobadwa mwana wa Ambuye Yesu Khristu. Ndiyeno tsiku la lelolo choyambirira kwa ineyo ndimapita kale ku church. Ngakhale panopa sindinapite ku church komano ndili ndi maplani kuti ndipita ku church. Panopa ndalawulira kaye pa business kuti ndisakeko kena ndi kena. Komano nthawi ikakwana kupita ku church ndipita ku church.
Chabwino kapena mwina pankhani za mavuto azachuma akhuza bwanji maplani anu munyengo imeneyi? Munyengo imeneyi maplani azachuma akundikhuza kwambiri chifukwa choti mmene ndimayembekezera ndi mmene zinthu zikuyendera masiku ano izikhala zovutirapo kwambiri. Chifukwa choti mbuyo omwe trist zinthu zimayendako bwino koma panopa zinthu tikuona kuti zikungosintha mitengo deire. Tikagona mawa tipeza kuti mitengo ndi ina ndikupezeka kuti ndi zomwe ndikufuna kuti ndipange ndi mmene ndikupezera ndalama zikundivuta. Chabwino kapena mwina maplani anu amene ali ofunikira kwambiri akubwerawa ngati nkhani ya fizi feteleza kumunda mwakonzekera motani? Maplani ngati nkhani ya fizi ndi feteleza inayo ndazikonzekera bwino kwambiri zinthu zimenezi. Komano pa nkhani ya feteleza ndi mmene ndafotokozera kuti zinthu zikudula kwambiri panopa. Zinthu ziwirizi zonse zikuoneka kuti ndi zazikulu zoti pa nthawi imodzi tingathe kukwaniritsa. Ndiye kwa ineyo pa nkhani ya feteleza ndi zinthu zoti ndinazilongosora kale. Feteleza wina ndinagulako kale 40 ino ndi December tikalowa January ndikuziwa kuti mitengo ya zinthu ikweranso kwambiri. Ndi zinthu zoti pa nthawi imodzi sindingathe kukwaniritsa. Nde feteleza ndinagulako kale komano nkhani ya fizi apapa ndili mosakasaka chifukwa panopa ndalawira kale pa business kuti ndisakeko ikamaza fika January ana samatha mangise ku school ndizakhali nditapeza ndalama ya school fees. Ndathokoza zikomo kwambiri lero kumpoto kunopike akundiyimirira ndi azimayi ndiso ndi zimayi moza pamene ndithafuna kuti ayankhule nawo maganizo ake pa nkhani imeneyi. Asisi dzina lanu? Ine ndine Rebecca Banda. Chabwino Rebecca atatiuzeni mwayikonzekera bwanji Christmas iyi kunkhani ngati za maphwando izi kombaso kapena poti Christmas ndi Christmas chaka ndi chaka imafika kwambiri tingonena kuti nkhani ndongopemphera kupita kuchalichi kukapemphera komano kunkhani ya maphwando zitivuta chifukwa cha ndalama ikusowa. Ndiye kuti tipange kwambiri spend ndalama kunkhani za maphwando zikumbali ngati za ifeyo zitivuta. Chabwino kapena mina nkhani ya za mavuto azachuma akhuza bwanji maplani anu pa nyengo imene ya Christmas? Nkhani ya zachuma chifukwa cha tikunena kuti ndalama ikusowa ndiye kuti zonse sizikuyenda. Olozoti tingapeze ndalama zogula zoti tinjaye Christmas kulibe nangase tikukonzekeraso zakusogolo pobwera zofunikira zambiri ngati January kufunikaso zinthu zambiri. Singalowese ndalama zambiri kuma Christmas ayi. Chabwino mwina kapena mwakonzekera bwanji zinthu zofunikira zimene ngati fizi feteleza kumundaku? Kukonzekera kulipo chifukwa chonena kuti singapangire mwina ndi zinthu zoti zofunika. Fizi ndizofunika ana sangakhale pa khomo ayafunika apitebe ku school. Feteleza mukunenawo singakhale njala ndiye kuti singakhale opanda kulima. Chifukwa chake even Christmas ya chaka chino ndi Christmas ya kumambuyoku singafanani ayi chifukwa chonena kuti ndalama zambiri tasungira kuti tigule zofunikira like ujeni fertilizer ndi ma school fees ana ndiye singapange kwambiri zosangalala za Christmas ayi bora takapemphera. Tathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Pike mmene moti ndimene ndachezera ndithu ndi azimayi awiri uchigawo chakuno kumpoto kuyankhulapo ndithu pa nkhani imene tikuyankhulapo mpano yokhuza chikondwerero chimenechi cha Christmas. Moti ndikufune Christmas yabwino tikumeneko. Iwenso witness ndi onse kunzuzu kumsumba mukhali ndi Christmas yopambana kwambiri. Zikomo. Ndinanena kuti tikhalanso nda Bernard Chiluzi amene atijoyine tsopano nthawi ina iliyonse chifukwa pali zonse zatheka ndithu. Ndibwerere kwa inu mayi Chisambiro. Timakamba zonena kuti kodi pali kugwirizana kulikonse kuti akuti nkhani zachuma sizikuyenda ndi kusangalala kwa Christmas, pali connection iliyonse? Ndizimene ndinakufunsani ulendo uja. Tinganene kuti connection ilipo chifukwa kuti ndi chizolowezi chimene munthu amakhala nacho kuti amasangalalanso pa Christmas. Kupatula kunena kuti
munthu akuyenekera kukhala kuti azindikire munyengo imene alili pazachuma, koma chifukwa chokunena kuti mkati mwako unazolowera kuti pa Christmas timayenekera tidye kapena tidye kena kake kosintha kapena tichite zina zake zosiyana ndi chaka chilichonse. Yes. Kugwirizana kulipo kuti ndi imene ilili ndalama mwina sungafikire pa zimene unaziyembekezera kuti ndikozochita kobe zakuti ngakhale kuti ndalama zikuvuta. Chifukwanso ana pa khomo amayembekezera kuti adiyabekena kake mu nthawi yachani ya Christmas. And ndimene zili ndalama ukamawuza kunena kuti tidya chakuti kwa hiyo amaona kuti sanadye Christmas. Ngasi kwambiri anthu fete manena kuti udya Christmas. Amaona kuti sunadye Christmas poyeti nkhani ya zachuma. Ndiye mgwirizano ulipobe. Chifukwa chokuti ndalama sizikugwirizana kapena sizikubalansa. Ndimene zinthu zilili, ndimene anthu akupezera, ndimene malonda akuchitikira. Kuti ugule zinthu zoti anthu akhoza kudya ndikunena kuti adya zakuti pa Christmas zikumakhala zovuta chifukwa chakuchepekedwa kwa chuma m'mabanja ochuluka. Chabwino, ndakumvani. Amavutula mukugwirizana nazo zimenezo mmene anthu mwafotokozera nonse awiri za kukonzekera kwanu for Christmas kuti palibe chiyeni chosiyana yayi mudzuka mupita ku church mukapemphera chifukwa ndiye meaning yake ya Christmas kwa inuyo amene wabadwayo anabadwira ku church. Now ndi pamene pakubwera kapena ndiye kuti pali misunderstanding ina yake or misinterpretation ya concept ya Christmas kumakhala ndi nkhani zimenezi za maphwando. Zifano za maphwandozo ndi zimene zikukhudzana kugwirizana kwambiri ndi kuti background bavuta Christmas ivuta, otherwise connection ili bad. Amavutula. Yeah, ndigwirizane nanu kuti kulumikizana pakati pa mavuto azachuma ndi Christmas. Okay. Two angles. Okay. Number one, imakhala kuti muli pa khomo inabera nonse muli pa holiday. Yeah. Kunchito simu kupita. So chifukwa chonjane zimenecho mmafuna mupezerepo mwayi woti muchiteko zinthu zina zimene zimakuvutani khan kuyendera limodzi kudyera limodzi. Zakudya zomwezo zimene mmagula mwina chaka chatha 3,000 kwacha. Mupeza kuti chaka chino zafika 20,000. Ndiye kuti ngati munachita struggle 3,000 last year ndipo vuta kuti zomwezo quantity yomweyo mwina mukhale nayo chaka chino. So pamene pali kulumikizana. Chinthu chachiwiri nchonena kuti muzaona kuti Christmas period imakhala nthawi yochepa kwambiri kupita nthawi imene ana akubwereranso ku school komanso kuli nkhani za kumunda kuli nkhani za fertilizer andi chaka chino akankwatira pamwamba pa zonse paonjezereka vuto la ng'amba limene anthu anadzala chimanga anoba mmene kulira oneka apezeso ndalama zina zoti agule mbewu mvula ikagwa akati aleso. So zikubwera mu 2 weeks iyi. So kumikizanako kulipo okufunika uone munthu kuti kodi ndi balance bwanji. So muona kuti kakondwereredwe kake kakhala kuti pachizungu timati kakhala suppressed. Mwina kofinyika. Yes. So mabanja ambiri sachita zimene akanakonda atachita chifukwa chakuti chuma chavuta andi pali zambiri zoti aone mu nthawi yomwe zimene zili zodula kwambiri. So zimenezo zakhuza mamodzi ndinene pano akankwatira ine ndanena kuti sindikuchoka koma ndikanakhala kuti ndi ndalama zokwanira wina aliyense ndikanakuzoni kuti ndili kunyanja ndanisafuna kunyanja. Zona. Ndanisafuna kunyanja koma ndi mmene chuma choyendera pano pena kumatha kuona kuti so ndikasangalala ndikakhale kunyanja 1 day 2 days kena kumwana alephere kupita ku sukulu ningokhala kuti mwina mwana apite ku sukulu. So yes, chikondwero chake chili suppressed panopa. So the example imene mukupereka kumapetopeto iyi yokuti mwakhansula possibility yopita ukasangalala mwina kunyanja for a day or two chifukwa chakuti simufuna kuchita compromise ma responsibilities ena amene ali kusogoloku ndiye kuti it's been affected directly to kwambiri. Apopo ndi sitingazungulirepo chindunji chake it's been affected. It will not be the same.
No, it will not be the same. About tivomereze tisakane, it's been affected directly. Chifukwa umafuna kupanga ichi nde ukuona kuti isindikwanisa ndingokhala ndipange ichi. Zimenezo ndichoncho kumene. Ndichoncho. Anthu ambiri amene aujene akankwatira amene tinga yankhwala nawo even panova madera osiyana-siyana. Alesa kupanga zimene mwina sanafune kuti apange koma wavomereza kuti zinthu zavuta ndendayeneka ndipange chonchi. But kuchekera kukanakhalako sitikanamakhala mwina anthu tili mtauni muno alese amafuna kusangalala ndi mmene munthu alili. You need that outing in this family chani koma pena basi you say kuti zili chonchi tisazikakamize. So yes, been affected directly. Thank you very much. Amene ndi bwana Mavutula kuvomera kuti sitingazungulira maplani ya Christmas as a holiday, as a celebration period in whatever way chaka chinocho akutiza khuzidwa ndi mmene nkhani za chuma zilili. Achiluzi ndikulonjereni mwadzuka bwanji Bernard Chiluzi. Ndadzuka bwino kwambiri Mr. Patrick Kain. Ndadzuka tiyambire pamene amalizira abwana amayankhula pompano wa Amavutula kuti akupereka chithunzithunzi chakiliye chonena kuti ngakhale angayankhule motani koma zoona zake ndi zakuti maplani awo a Christmas machitidwe amene amachitika pamatchuthi ngati awawa after kupita ku chechiko ndi zina zotero pamazachitikabe zina ndi zina zimene zimachita signify Christmas yo ndiye akuti zimene zozo zambiri za izo iwowa azisiya azichita cancel chifukwa chokuti kutsogoloku ali ndi zina zoyenera kuchitika more important than kukhala pansi ndi kumadya mpunga ndi zina zotero makamaka kupita kunyanja etc. Kutanthauza kuti akuvomera kuti economics yapano yachita affect celebration yawo ya festive season. Mukugwirizana nazo motani Chiluzi pa period inoyo ngati mmodzi woyang'ana mmene nkhani za chumazi makamaka pa moyo wa munthu zimayendera? Ndathokoza solondera bwino mukambirana nkhani yabwino. Ndiyambe ndikunena kuti comment aperekayo it's a very ndi comment yoona ndithu. Ndingotsindika ponena kuti alipo anthu ochuluka amene padakali pano ma celebration ngati awa Christmas New Year sakupanganso mmene amapangira kale. Komano tisapange attribute kuti zonsezo nchifukwa chonena kuti chuma chavuta chabe. Ine ngati wa mphunzitsi wa zachuma kawirikawiri ndinazindikira kuti pali zinthu zingapo zimene zimapangitsa. Chifukwa cha ndikuyankhula zimenezo mmene anthu ena akukanika kupita ku nyanja lero lino nkhoza kuwuzani mutati muyimbe mafoni kuma mahotelo angapo ali ku nyanjapo tinali ndi makhozi mabooking angapo amene timapanga ambiri akupezeka ali fully booked adzaza zimezi kutanthauza kuti kuli gulu ndambala ndithu yabwino ina yoti akupanga bezi zimene amene apange chifukwa choti ali nkuthekera. Chimene chikukula pakati pa Malawi ndi chakuti pali kagulu kena ka wanthu kamene circulation ya ndalama ikuzungulirabe museko yawo. Chifukwa moyo mwa munthu chimene chimapanga mata kwambiri ndi environment yako. Seko imene umapezeka nayo zochitira zimene mumachita ndi zoti ndalama mukukwanitsa kumapezabe kuti mkhoza mapanga zemukupanga. Kapena seko yanu anthu amene akuzungulira ndi gulu la anthu ija lonena kuti uzikanika umapezabe ndalama. So ndimafuna point yoyambira nditsindike onena kuti zoonadi pali gulu lina la anthu amene akukanika kupanga komanso kuti pali anthu ambiri amene ndinena pano pali kunyanja. Ndipo chitsanzo chabwino mukhoza kucheka mahotels amene ali kunyanja timabuka mahotels ena kawiri atatu kuti konse timangopeza fully booked because we were trying to book mochedwerapo. Achiluzi ndigwirizane nanu pa mfundo imeneyo ndipo ndikuthokozeni kuti mwaunikira moteromo kuti tisangoziunjika zinthu zimalo amodzi zikuchitika mosiyanasiyana magulu. Ndimayankhula ndi ena mmene timachita kafukufuku wa program imeneyi amanena kuti akuti malo achisangalalomu
mwachitika malonda usiku wa dzulo mwinaso kuposa amene anachitika chaka chathachi. So that is interesting kuti munthawi yake yomweyo imene yakuti zinthu zafinyikayo akuti ndithu anthu asanga mowirikiza usiku umene wa Christmas Eve. So ndimangofuna kugwirizana nanu kuti tizisiyanise pang'ono. Let's make that clear. Go on, pitilizani. Yes. So chinthu china chimene chikupangitsa kuti anthu azooneka kuti akusintha masangalalidwe munthu ayizisangalalo ngati mundivomereza nchifukwa chachani at times munayika program ngati yoti panthawi ngati mumankhulo anthuwa tiyati tiyang'ane cholinga chanu ndi kuphunzitsa amalawi kuti asinthe kachitidwe kawo asamangopanga spend anyhow. Right. Yes. Ziutanthauza zonena kuti maprogramu apanga kambirimbiri kunena zoona amalawi ayamba kuphunzira masiku ano ndiochepa ndikozotsindika ndithu amene amathongo mangopeza ndalama kungopanga spend anyhow. Masiku ano anatsekuka m'maso. Anthu ambiri amathaona zoti kuli bwino malo motenga ndalama yobwereka ndikaguleka foni ngati gift ndimpatse okondedwa pa nthawi ngati kuli bwino ndalama yomweyo nditenge ndikapangere munda kwina kwake ndikalime olo ndikapangere ndidimba ndikalime. So anthu ayina kumayang'ana machitsanzo ma school fees amene abwera kutsogolo. Komana kuli bwino malo moti ndipange spend ndalama ndikapange chinthu ichi mwachidule mati ndingonena kuti maphunziro amene takhala maphunzitsa anthu omayankhula ma TV ngati Times anthu amamvera. So palakali panopa ngakutsimikizira nkone kuti nchizindikiro chimodzi choti anthu akuphunzira zimene zimayankhulidwazi ndi anthu ambosintha behavior. Ndipo njira mafunde pange raise anthu sangapange behavior chimodzimodzi mmene amapangira behavior cha ma 2000 cha ma 90s panopa no financial literacy enda kwambiri pakati pa anthu anambophunzira nkuzindikira kuti ano ndikupasani mwachitsanzo ine sinde kuti ndalama kuti ndipite kunyanja ndilibe ndinayo koma ndasankha kusapita chifukwa ndasankha ndipange chinthu china chosiyana. Yes. That's interesting. Okay, ndikuyimikeni kai pamene popo ndimafuna ndipite kwa Nelson Gonjani ku Kasungu. Nelson, Merry Christmas. Zikuyenda kumeneko? Kuno kuyenda momosa nthawi ya base mwayi amalawi makamaka ndili mtawuni ya Kasungu pamene pamasida pakopo pamene pandakumana ndi eni yake amene amachita malonda onyamula anthu mpaka njinga za moto wakapasa. Ndimafuna kuti nyengo imene malonda akuyenda bwanji komanso mosiyanisa ndi mmene amachitira zaka za mbuyo. Mosala nthawi imene akukonzera kale kuti mwayi kuti mufotokoze zina komanso musankhule zambiri kupanta. Chino chenani ndimejako kuchipeta ndimapaka kapaza pano Kasungu ndinga moto chako lero ndiko kuno akuti kuli Christmas. Ino kuifotokoza bwanji nyengo imene ya Christmas neno kuti mmene machitira malonda nthawi yapitayi ndi pano komanso kunyumba kwanu kumurani ndi mmene zili background nkhanyanga chuma. Jabwino kande zoona kuti kunja kuno kuli Christmas anthu ali msangalo madero sanadzana komano kulingana ndi kumene mwafusa za tino palibe chimene chasintha kuti tikozo kunena kuti tili mu Christmas kutenga ni zaka za mambuyo pano palibe chasintha chifukwa cha ikonomi yathu mmene ikuyendera malawi pakapa. Ngati business yathu pano pande kuti kwa lero monga mmene mukuonera town mungu akupanga tsiku lona anthu apita machalichi ngatande kuma tsiku limene tande mmene anthu ena kulumagera ntchito zawo koma dzino loti kuli Christmas kuti modelo mbada business bali kwenye ndipo kuzokuza kunyumba kwanu mmene masangalalira zaka zapitazo mmene zili pano kuzinda kuti bya na January ndi dzina zolero kuti bwanji. Monga bali ya ineyo sinatenga bukaona lilo kuti hayi imene kubwera imene kumafuta ndrango osali pano. Ngati January February ndayo ne ana makasukulu ndayo tipite kumunda kula kuno Kasungu yavuta ndendekeza nyezi ngati imene kuti kwera ikakwa ndenge kandrama kuti kulezi bangizo zina zimene zasalira zimene sinakude tipite nazo kumunda koma panopa ni flingana ni mmene ndrama ilili sizibwi. Sabro ndi yankhulane koso ndi mbala yomaliza pano ukuchita so business way kuti iyeyo zikwana nyengo imene sinalano choyamba gift pili ndi mapanga business yakapasa njinga za moto koma Christmas ya ulendo uno nayo bwino kodi mmene timapangira kumbuyo mapanga video iyo timapanga ndalama zambiri koma ngati tsiku lali kulekeza kuti anthu kapanga ndalama zochuluka mmene tisauzaje koma panopa
tiziwe kuti 20,000 zimene zoti moyo wathu tunapange zimene zimafunikira nthawi ngati ya Christmas. Otolo pano talalira pantchito koma tizikula zotalalira pantchito tingokhala. Kweza kuti Christmas yachaka chino ipende ngati mmene imafunikira. Chabwino ndashakoza kwambiri PK kuti pasamwayi kuno kukasungu mmene afotokozeramo kuti tauni yakasungu ili kwa ngati kuti mwina mulali ma demonstrations nde athamangisa kuti mbwerere bata kwezereni koma tsopano Nelson usanachoke chithunzithunzi chimene ukuperekacho ndichofuna kuchichita qualified panopo nthawi ili bwanji. This is quarter to 8. Ukufuna kutanthauza kuti masiku ena quarter to 8 ngati inoyo mumakhala muli pikitipikiti mtaunimo sikunache kunja izozo ndezona zake takhali kuchita maprogramu akulinji kuno kwasungu mmati pasanthawi semakhala tikuyenda ndithu mtauni imeneyi komano lero limene ndafotokozeramo ndithu chithunzithunzi chake chodabwisa kuti kodi muli kuchitika nchani. Zopasa chinthu. Okay, chabwino ndikuthokoze kwambiri Nelson Gonjani ameneyo mzathu kuchokera ku Kasungu. Achiruzi mwamumva zibambo akuyankhula pomalizayu ndikukhulupirira zimamveka mfoni mwanu. Zimamveka kwambiri. Akupereka chithunzithunzi chokuti akuti kumalo uko kukuoneka ngati kuti kapena kunali mademo ndi apolisi anabwera athira tiye gas ndi anthu achokamo ndiye chimene chocho akuchita nthauzira kuti ndi chizindikiro chachikulu cha maonekedwe amene zinthu zilili pa ground imeneyo tigwire kuti ndi choncho. Ndinene kuti sitingati 100% komabe ndikalozera ndithu wamphamvu onena kuti yes zachumazo kwa gulu lina la wanthu sizikuyenda mmene zimene nakukhalira komonga ndatsindika konena kuti nthawi inoyi munthu wanzeru ukaona kuti monga anena kuti ari kukasungu mvula ayina sanadzale nkudzala komwe munthu wozindikira sinthu ngamatengeso ndalama yako ndikuti uzikagula zinthu zongofuna kusangalatsa wanthu amene mwinaso samasamala za moyo wako kuti bwino ndame imene uyipanire uyike pamalo pena pake nkumangana kutsogoloko kuti khala mtundu wanji. So pano gawo lina achiruzi ndilonena kuti uthenga umene talandira kuchokera kwa omvera inaso apa akunena kuti akugwirizana nanu zonena kuti zinthu zili magawo angapo akuti pa 21 ndi pa 22 anapita amafuna kukagula zinthu iwo sikuti amakagula za Christmas amakagula zinthu zimene amagula mwezi ukatha chifukwa choti December anthu amalandira mwachangu ndiye anapita ku mashopu akuluakulu mtown muno achulapo mashopu 3 osiyanasiyana amene ndi ma big shops mtown muno akuti analephera kuti akalowe mkati mwa kuti akafike kuti akalowe mushopu chifukwa chokuti malo oyimika magalimoto munalibe malo onse atatu makapa anali full atakwanitsa ukalowa shopu ina galimoto atayisiya kutali kwambiri ndikuyenda pansi ndikukalowa anakakhumudwa chifukwa cha mizere imene inali mmenemo mpaka anangobwerera kuti I think ndizagula after Christmas. So inu mumanena kuti panopo anthu akuphunzira ali ndi financial literacy kachitidwe kamene kukagwirizana ndi zimene munena. Ndinena kuti kunkhani yophunzirayi ndikamba in terms of kumangogula zinthu mosalongosoka koma kunoku ku Malawi tikadali ndithu ndikavuto kena konena kuti nthawi ngati ya celebration ndi pamene amalawi ambiri amapezeta tikupita umakagula zinthu even za perishable zoti ukagula sizikhalitsanso zofuna zoti ngati amakhazi sitsa mtengo nthawi zinanso timakhazi tikuyang'ananso kawiri mashopu akamatitsa zinthu mtengo kumakhala kuti expiry date ya zinthu zina zake yakhala pang'ono kupanga and ine ngati zachuma mmene ndimafufuza mmene ndako mashopu angapo ndikutsimizani pa chifukwa funa ndimalemba kena kake so I wanted to get information chimene ndinapeza nchakuti mukang'ana ma items amene atsitsa mtengo ambiri ayo ndi zinthu monga ngati food and beverages zinthu zimene zoti mungodya muthana nazo pamene panthawi ngati noti mukacheke kuti atsitsa mtengo mwachitsanzo makope amene ana atafune popita ku school mu January
atsitsa mtengo tingati ma needs amene kuti come January ikazofunikira mona kuti in those shops that I moved sanatsitsa mtengo zimenezi. So anthu amakhala kuti apatsidwa chilakolako chokagula kwambiri because atsitsa mtengo koma sakuyang'ana kuti zinthu zili perishable, zinthu zoti zosakhalitsa and sizimene zifunikirenso kwambiri mu January. So it's a character kapena ka behavior kuti ife ngati Malawi tikwena tiphunzire malingana zimene naona ndikuyenda mu shop angapo. So mali nali shop imodzi ichapa chichira apa tinayima chakupyuma kujatu muninazo is very true. Tinayima chakupyuma kuchira oyenda kupita nkhani muchi chifoti malo ima ngati munali bembe. Nde Christmas yo ilipo tunasi nde Christmas yo timene so kutanthauza kuti kwamwazidwa ndalama pa period imene iyi andikamwazidwe kamene kakugwirizana bwanji tonena kuti ayi nkhani za chuma sizikuyenda. It doesn't make sizikugwirizana. Ndizija ndimanena kuti nkhani echumayi kawiri chimene chimapanga determine ndi environment yako. By environment anthu amene akuzungulira mwina ndisinthe statement anthu amene amachita bwino moyo kunkhani za chuma ndi amene samalola kuti asinthe chiyankhulo chifukwa ayandikana ndi munthu wina, samasintha language yawo. By language ndingotanthauza ma plans yawo chifukwa ngati ndambocheza ndi inu ine ndisiye zimene ndinakonza ndifuna ndipange moyo mwanga ndabotsata zanuzo ngati zanuzo zili zoti inu ndamene mkulu kuthekera muchita bwino ine mapeto ake ndipezeka ndaononga zinthu zanga. Sitikukana kuti economy currently ku Malawi sili bwino koma si Malawi yokha kwamene apanga about 5 a few countries. They will agree with me. A number of countries economy ikunkanipirabe even US dollar sidoti chimodzimodzi US dollar nayonso ikunkanitsetserekaso chimene chitanthauza kuti ngati munthu sikwana uzingoyang'ana kuti dziko lili ndi chiliranji uzikhaza kuti mu environment yovula chonchi ine ndipanga chani kuti ndikhale ndi zinthu zondiyenereza kuti ikamafika nthawi ije ndikhoza kuti nyamukabe kupita ku nyanja ndikhoza kukhabe ndi zinthu zina chifukwa nthawi yomwe ino Mr. Kankwatira mundivomereza imene anthu akulira anthu akupanga manyumba at same time ndalama zosabasa ndalama zabwinobwino zabwinobwino sosete zakuba. So ine Malawi tikwena tisamale nkhani yokhudzana environment yathu anthu amene timacheza nawo kapena zinthu zimene timakhala tikumapanga zizikhala zinthu zoti zikhozothandizira moyo wathu usinthe pala anthu ena amangokhala kuonongera nthawi chanzeranga kuuze tete kasere bawo upita kuti. Very good. Aujeni amavudula kumaso achisambiro mamakati ambe ndinuyo amavudula nkhani imene yatuluka apa mumanena kuti munanena motsimikiza. I'm sure muli pa line amavudula. I'm still on the line. Munanena kuti ndithu simungazungulire nkhaniyo zimene zikuchitika economically zachita affect maplani ena ndi ena munatchulapo ndiye pabwera mawu tionena kuti kunyanja komwe mwalephera kupitako akuti mahoteli kumene kumaloji onse adzaza anthu apita kunyanja kumene mukamva zoterezi ndi mukuti bwanji? Akankwatira ndigwirizane nawo. The fact kuti machisanzo inaenda nenda kuti sindipita kunyanja sizikutenda zotena sapita amene achikulire kuti paoneka umakhala wosamala ndi anthu amene akuzungulira ndekuti uzipanga zimene unapanga pa pali zinthu ziwiri pali ena ngakhale chumachi chavuta iwo anayamba kupanga plan January umasunga ndani kuti ikafika December tizapita kunyanja so whether zinthu zakwera chuma chavuta iwo anapanga plan koma mapezedwe achuma nthawi zina munthu umati mmene ndipezere ndalama sale yanga ya November December imeneyo ndimene ndapita nayo kunyanja ndikupezeka kuti zinthu zina sizinayende. Number 3 ndigwirizane nawo kuti ngakhale mashopu mwanena kuti ndi mozaza right but one thing chimene ndachita note nchoti mukapeza michananenera mukapeza kuti mmene anthu amagulira zinthuzo pano pa quantity yake yezinthuzo zasinda anthu yesalowa mu shopumu yes anthu achita spend 20,000 koma mukapeza kuti chimene 20,000 yapanga sibweresa muyezo wa chikondwerero chimene 20,000 imabweresera chaka chaka chifukwa chake ndimanena kuti chikondwerero chilipo koma to some people it is suppressed chifukwa cha chimene chocho. Mwina Malawi ndigwirizane nawo tiphunzire kuti tisamapanga zinthu chifukwa anthu ena akakupanga ngati kuti tili pambe savuto naye mmene makhala zimene lolo ine ndaziona ndekha kuti ndi mmene ndilili
ndimene chuma changa chaendera ndimene dziko likuendera ndimene specific zimene ndili nawo kunyanja sindipita sikusimikana ndalama yasikuti palibe koma akakwatira ndikanatha kupita ndikubwera mwana pa 6 pano ndikulephera kupita ku sukulu palibe nzeru ndikumamba mapempha ngongole ena atu amene apitatu kumene kwa akankwatira akamabwera January azikana mapempha ngongole by all means by all means ndikanena chikuliraja kuti financial literacy now you way kuti anthu andione ndikusambira ndili kunyanja ndatulika zinthu pa status lero come January I'm going out kumakapempha ngongole kumavutisa anthu ena panizero pamene then you say adi akankwatira anapanga plan sangasinthe apita komanso level ya chuma chawo mmene amapezera ena ni mabenefits akuntchito ena mkuntchito kwa malo atapitani so there are all those people exactly thank you very much ndikuthokozani kwambiri chifukwa cha clarification imeneyo ndi program yakulinji imene ili pa wireless ndipo nditengeka break pang'ono kwe kuti timve uthenga kuchokera kwa masponsors athu akuti basi ya program imeneyi nda UNICAF University. Discover affordable quality education at UNICAF University. Start your bachelor's degree today for just 159,000 kwacha per month. Our flexible and JAI-accredited programs fit your schedule, allowing you to study anytime, anywhere. Perfect for working professionals and ambitious students alike. The institution is accredited by the British Accreditation Council, ensuring your academic excellence. WhatsApp us at 0993 907 002 to secure your offer. Discover affordable quality education at UNICAF University. Start your bachelor's degree today for just 159,000 kwacha per month. Our flexible and JAI-accredited programs fit your schedule, allowing you to study anytime, anywhere. Perfect for working professionals and ambitious students alike. The institution is accredited by the British Accreditation Council, ensuring your academic excellence. WhatsApp us at 0993 907 002 to secure your offer. Chabino pamene tukukwangula tsopano program yathu ndiyambe ndinu mayi Chisambiro anthu atenge uthenga wanji wakuti Christmas ndi imene yabwera inalipo chaka chatha inalipo 10 years ago izakhalapo kutsogoloku tikhale tichite zinthu mosamala mutseka bwanji mayi Chisambiro. Ine kutseka kwanga ndikuvomereza naso ndanu zanga onse awiriyo kunena kuti ndi mthumbaso mmene mulili ena ali ndi mwayi okuti amagwira ntchito makampani akuluakulu okunena kuti amapasa ngakhale mavocha amati mavocha mapeza awo amene amapita nawo ku mashopu akuluakulu kusankha zimene angagule kusonyeza kuti akhoza kukwanitsa chifukwa vocha imeneyi imakhala kuti ikupita ku shopu imeneyo sungayitenge kuti nkalipira fizi kuti vocha yanga isinthani mulembepo kuti fizi amakhala kuti akuzoti kaguleni sopo kaguleni sugar chani ndoti anthu aja akagulabe Christmas ilipo ndithu mizera itali yodi mmashopu modi ili modi koma pali ena amene mwina malinga ndi mthumba mwawo mmene zilili Christmas ya afinya ndithu kuti mmene akadagula chaka chatha zimenezozo sangakwanitse ngakhale zovala kumene anthu pa Christmas ena amayembekezera kuti avalibe chovala cha nyuwaneti koma mwina sangakwanitse zimene zifuna kuganizira fizi ndi fetereza amene ali kutsogolo koma pali ena kunyanja ako akwanitsa chifukwa adachita pulani zinthu zozili bwino ayang'anire kwambiri zomwe angakwanitse. Thank you very much indeed. Briefly Mavudula mutseka bwanji Mavudula achokapo pa line. Okay, achiruzi titsekereni ndi imeneyi Christmas ndi imene tayankhulira ndi momwemo kutseka kwake mutseka bwanji. Ndinene kuti ndi zinthu zoseketsa mukamang'ana ma interest ama individuals amene akupanga spending ndalama ndi government pa nthawi ngati iyi pamene ma individuals akulira olodinazoti tumadanda kuti anthu akononga ndalama koma do you know government kuti anthu apange spend ndalama zambiri ikhayo kondwera ifo atolera msonkho VAT that's number one that we need to know and second and last many to celebrate we must remember next year is just around the corner and the bange plan the currently at least this is into follows okawani
must do list. Moyo mwanga izi zimene zondiwena nzichita. Number 2 should do list. Because akuchita. Olowe kusachita. Number 3 can do. Izi ndinkuthekera kapena ndizitaye. Number 4 my desires. Izi zimene kana konda kuti ndikwanilitse. Koma zoti must do. Zimene zizipasa priority. Otherwise ngati moyo wathu tizipanga opanda plan, mapeto wake tizikhala chimodzimodzi, our lives will not change. Thank you very, very much indeed. I mean, I've been at Jiruzi. I'm hamfuto. I mean, it was into follow. Zimene tuwene umakha nazo jidwi pamoyo. Christmas yabu, Merry Christmas to you all. Bye. Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akotia kulibaji Kudi usaruga kulilabe Nanga osolola ledesti ya odija Shirugu goshu yenda panji Nanga ngani zonyati sasuri jani Kumboro bagari kulinji Mwera nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Naga atenzi redio kuburi yani Oh kulinji Tikudalila inu Oh kulinji